Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ces lub sij hawm no kuv kuj coj peb rov qab los mus tshawb saib, rov qab los mus sib caum qab seb txuj kev kws sib txeeb teb txeeb chaw, txuj kev kws sib ntaus sib tua ntawm ob lub teb chaws kws yog teb chaws Lav Xias hab teb chaws Ukraine seb nws ho zoo li cas, nws cov kauj ruam mus txus rau qhov twg hab puab tab tom nyob rau qhov twg. Lawv li dlaim dluab teb chaws lossis nyob rau qhov ntawm kws mej pum qhov ntawm no ces yog cov kaab ke kws nyob rau ib cheeb tsam hab ntawm kws Donbas, ntawm kws Donbas hab ntawm kws Bakhmut na ces yog cov chaw kws puab tseem tab tom lug mus sib txeeb, lug mus sib muaj kev tsuv kev tsog hab muaj kev sib ntaus sib tua nyob rau huv. Ces yog li ntawd ca kuv lug mus qhib daim kws luj, daim kws luj rau peb saib na. Daim no, ntawm no yog daim kws luj li ntawm qhov pas taab kws nyob rau tod. Ib cheeb tsam kws nws muaj cov xim kws zoo li ntawm no ces nws sab no yog sab kws es cov tub rog Lav Xias na puab tuaj mus nyob puab tuaj mus kaav. Ces txij hlo li qhov ntawm kws tus ntsim ntawm no lug, txij hlo li qhov ntawm kws tus ntsim qhov ntawm no lug mus rau qhov ntawm no, ces nws nkhaus li ntawm no na. Ces sab no yog sab kws nyob rau ntawm kws lub teb chaws Lav Xias puab rwj hab puab tab tom kaav tom saum no. Ces peb pum ua tas ntawm no nws zoo nkaus li kws ib tus dluab kws yog dluab hluav taws ntawm no na, dluab hluav taws ntawm no. Ces yog tus no, tus no. Ces nyob rau qhov ntawm kws tus no ces qha tau has tas cov chaw no yog cov chaw kws puab tab tom tseem muaj tsuv muaj tsog no na, tseem muaj tsuv muaj tsog, lossis yog cov chaw kws tam sim no es puab tab tom sib txeeb os, has muab hais ib lu lus kws zoo li ntawd ces cov chaw kws puab tab tom lug mus sib txeeb ces muaj li kws qhov ntawm no hab ntawm huv kws ntawm no hab ntsa no hab ntawm no ces muaj plaub qhov kws yog qhov tseem ceeb. Plaub qhov kws yog qhov tseem ceeb nyob rau qhov tom no lawm ces sab kws nyob rau ntawm pem no, tus muv kws tuaj qhov ntawm no tuaj, ces kuj yog tus ntawm no na, kuj yog tus kws ntawm no ces cov ntawm no yog, qhov ntawm no yog nyob rau sab ntsa Ukraine puab cov kev kws tuaj, hab nyob rau sab kws puab tab tom lug mus tswj kaav lawm hab os. Ces ntawm no na, qhov kws nyob rau huv no, peb pum tub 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 ncig li no ces tam sim no ces puab tab tom lug mus tswj kaav tau nyob rau ntawm qhov chaw ntawm no. Ces ntawm no puab tab tom yuav tuaj rau pem kws qhov chaw kws muaj ib lub chaw sib ntaus sib tua lossis muaj khaib tub rog nyob luj rau qhov chaw ntawm no. Dhau li qhov ntawd mus lawm ces yuav lug mus has txug qhov ntawm kws qhov lab lab, cov kws lab lab ntawm no na. Cov kws lab lab qhov ntawm no ces yog cov kws Lav Xias tab tom nyob, Lav Xias tab tom nyob. Ces nws yog qhov tej nws ntawm no, ces cov kws lab lab no yog cov kws Lav Xias tab tom nyob. Dhau li qhov ntawd mus lawm ces peb yuav lug mus saib na, peb yuav lug mus saib has tas nyob rau saum kws vem teej, nyob rau saum kws dlaim npam ndos ces saib nws zoo li cas os. Ntawm no na, qhov chaw kws puas tab peb mus qhib saib ces nws yog qhov ntawm no. Kuv muab yau yau peb mam li mus saib. Na nws yog qhov ntawm no, teb chaws Ukraine nyob no, Moldova nyob ntawm no. Ces dleb os, lug rau qhov ntawm no ces Donetsk ntawm no, Bakhmut nyob pem no. Ces yav qaab kws kawg na, yav qaab kws kawg es thaum puas taab es peb lug mus saib nyob rau qhov ntawd os. Ntawm no na, ntawm no yog qhov chaw kws es ntawm no, koog no peb pum yog koog no na. Koog kws mej pum kuv tus tsuag kiv li no, mej pum kuv tus kws mauv ntawm no kiv moog li no ces nws yog koog ntawm no. Nws yog koog ntawm no. Na, nws yog koog ntawm no. Peb yuav tau zoo saib lub npe no, nrug rau lub npe no ces na, nws yog koog ntawm no. Koog ntawm no lug mus rau kws koog no, ncig mus rau pem no. Ntawm no ces yog qhov no, ntawm no yog qhov npam nrug kws yog tas yuav muab tsub lug ze no los mas, ces nws zoo li ntawm no. Ces nws nyob rau ib cheeb tsam ntawm kws Donetsk hab Bakhmut ntawd. Ces rov qaab lug mus txug rau qhov no, ces yog li ntawd has txug cov kev kws lug mus rau ntawm no mas Qhov ntawm no cov kev kws lug mus tswj hab kaav tau le ntawm no es puab lug mus ua dlaim no na, ces yog twb yog nyob rua naav lawm os, naav xwb os, ces naav ces puab lug mus tau le no lawm es cia peb mam le lug mus tshawb seb nyob rua nub no lug mus rua taag kig es seb cov chaw qhov ntawm no yuav hloov pauv le caag no ces peb mam le rov qaab lug mus nrhav hab mam rov qaab lug mus tshawb saib. Tshwj xeeb kuv mam le rov qaab coj peb lug mus tshawb nrhav has tas ua le ntawd ne nyob rua saab tom no tuaj tau ntau dlua lossis nyob rua saab tom no tuaj mus txeeb tau ntau dlua nyob ntawm qhov chaw no lawm. Qhov chaw kws raj dlaaj ntawm no yog cov chaw kws puab tseem taab tom sib txeeb os, koog kws suav dlawg taab tom lug mus sib txeeb. Ces kuv ho coj peb rov qaab lug mus saib ib qhov ntxiv. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, lawv le kws kuv tub coj peb lug mus saib qhov kws ua ntej lawm yom, ces lawv le tus lub ntug paag dlej lossis lub ntug paag teeb qhov ntawm no tau tawg nyob rua nub sab rau thaum lub rau hli ntuj xyoo 2023, kws yog Lav Xias tau muab tshuav tshem puas tsuaj qhov ntawm no mas nwg tau ua rua pob puag hab nwg tau ua rua lub teb chaws Ukraine tau ntsib txuj kev kws khuem naj, tau ntsib txuj kev kws txom nyem heev. Thaum kws cov dlej ntawm no tawg moog ntawm no txoj ntsaag ces nwg tau moog nyaab cov zog ntau heev na. Nwg tau moog nyaab cov zog ntau heev nyob rua puag nraag ub ces nyob rua ntawm qhov xov xwm qhov ntawm no ces puab kuj tau has tas tau nyaab le kws 80 lub nroog lossis 80 lub xeev lawm no. 80 lub xeev kws nyob rua qhov ntawm ntsaag ces pluj dlej taag, ces kuj ua rua ntau tsav ntau yaam kuj pob puag kuj tsi paub has tas nwg yuav zoo le caag na. Ces tej no yog dlej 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 xwb os, ces cov no puav leej yog cov xov xwm ntawm kws nub no xwb na, peb pum na. Tej no ces puav leej yog dlej xwb os. Ces yog le ntawd, has txug rua qhov kws dlej pob es lug mus rua qhov ntawm no ces nwg yeej yog ib qho kws ua rua pob puag ntau tsav ntau yaam heev. Tam sim no nyob rua lub teb chaws Ukraine taab tom ntsib ob yaam teeb meem kws luj xws li kws yog qhov kws dlej pob qhov ntawm no hab taab tom yuav lug mus ntsib cov tsuv rog ntawm lub teb chaws Lav Xias. Yog le ntawd, peb tsi paub has tas lub teb chaws Ukraine puas yuav thev taug tej no hab lossis tsi taug. Peb tsi paub has tas yog le ntawd tej pej xeem nyob rua huv ne ho yuav zoo le caag, tej pej xeem puas yuav tso sab tau rua tej num tej tswv, ho nyob rua ntawm tej num tej tswv kws yog cov tub rog Ukraine no puab puas yuav muaj tsaab peev xwm kws yuav lug mus nrhav tau chaw rua tej laj mej pej xeem nyob kws xws li kws yog 80 lub zej zog qhov ntawm no rua cov pej xeem nyob mas peb tej no peb paub tsi tau has tas tom ntej yuav zoo le caag. Tab sis cia peb mam le moog caum qaab hab saib cov xov xwm qhov ntawm no seb nyob kig quas neeg tej xov xwm qhov ntawm no has txug qhov ntawm no ho tsuas yuav moog zoo le caag rua le caag na. Ces xov xwm nub no kuv coj peb lug mus saib me ntsis zoo le ntawm no xwb es ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa peb mam le sib ntsib dlua. Es nwg muaj qhov kws ua rua koj nyam, nwg muaj qhov kws ua rua koj pum has tas muaj qaab hau le caag paab rua koj lossis nwg zoo le caag rua koj no los koj ho sau ntawv tuaj rua kuv lossis mus nyem lub kws caum kuv qaab, es koj txhaj le yuav pum hab koj txhaj le yuav paub txhua zag kws kuv tso cov video kws tshab, es koj txhaj le yuav yog thawj tug kws tau lug mus saib ua ntej, koj txhaj le yuav yog thawj tug kws tau lug mus paub ua ntej. Es peb mam le sib ntsib dlua nyob rua lwm tsaab xov xwm.